So ke siyabonga abathandekayo. Ngicela sifunze live lenkosi. Lamentations chapter number 3. Noma ke sililo sahluko 3 verse 19 to 23. Awathi make Zulu, ngibusisa kulenye livesi itolo. Manje namhlabela singiyalikhumbula. Lithi moya wakhe ufakezelana namoya wethu ukuthi sibantwana baNkulunkulu. Ngifunza itolo nanyolala leli verse. Romans 8 ngokuthi mangivesi 16 yini. Moya wakhe ufakezelana namoya wethu ukuthi sibantwana babantu bazalwane. Ikwangibusisa le nto le. Ngoba lesinye isikhathi siye sidoubt ukuthi siyakholwa. But moya waNkulunkulu nakasifakazela athi vele sibana afakazela namoya wobantu bazalwane namoya wethu. Sicela umhlabeleli ufakaza enhliziyweni elikhomba ifa lethu. Haleluya. Ngoba moya waNkulunkulu ufuna afakazelane namoya wakho. Emele lenzaba yekukholwa ifuna ivuke nguwe kuqala singakayiva. Kufuna ikholwe nguwe kuqala singakakholwa. Lokuthi yentekile la empilweni yakho. Elento ufuna uyikholwe. Bese moya waNkulunkulu uyayigcizelela athi vele ungumfana wabantu bazalwane waNkulunkulu. Ufakazelwa ngumoya waNkulunkulu kusufakazelwa uNkulunkulu uqobo. Na ulahlwa ngumoya waNkulunkulu thina uma singakufakazela awungabe simane siyaku encourage nje. But umoya waNkulunkulu ufuna afakazelana namoya wakho. Nakakutshela moya waNkulunkulu ukuthi ukhona ungahambi kahle ufuna ukulungisa ungaqiniseki ukuthi hayi ngidawubona ngoba kusekubantu bazalwane kuNkulunkulu. Asibonane ke bantu abasha nasiphuma please. Ngamunye ngamunye kube telo uphumako lo uphumako sithatha ngokuthi soshadile. Ndafuna ete nemyeni wakhe noma nemkakhe leviki lelidako. Amen. Sizawuthatha kanjalo nje uzoshadile lo uphumile. Vetako siyaba introduce ama bophathini. Hallelujah. Lamentation bani ke jana? 3 verse number Empeleni ngifuna lo verse 23 but sesive kahle ngicela sicale ku verse number 19. Ogama lingu Jesu. Ogama lingu Jesu. Gama lakhe ogama lingu Jesu. Gama lakhe Aliguquki lekhaya lethembekile gama lakhe lona Iyaphilisa bangcwele, iyaphilisa bangcwele, futhi liyakhulula legama. Hallelujah. Jesu. Livusa abagubayo legama. Liyaqinisa ogama lakhe linguJesu. Mninimandla wonke nathi namuhla sesibitwa ngebantfwana baNkulunkulu. Babe wethu ungcwele siyabonga. Sibonga leli gama laJesu Nkosi silibonile. Salibita Nkosi etindzaweni letehlukene. Emadimoni Nkosi athuthumela. Salibita Nkulunkulu wethu namandla wonke lapha ngathi kuba kumnyama khona. Laveta kukhanya. Baba wethu longcwele sibonga Nkosi ukuthi usitshelile ukuthi kude umuntfu lotawuta ezulwini afinyelele kuwe ngaphandle kwaleli gama. Sibonga ukuthi lingumnyango Nkulunkulu wethu onamandla wonke usifikise ekhaya. Baba wethu longcwele siyabonga Nkosi ukuthi ishito live lakho lathi every knee shall bow egameni likaJesu Kristu. Nemini Nkosi siyamemetela ukuthi nalokude emadvola kuguca egameni likaJesu Kristu. Sigucisa tonke timo Nkosi letingaba khona etimphilweni tethu kuleli gama lelikhulu Nkosi lelimangalisako, ligama lelikhulu kwendlula onke amagama lakhona emhlabeni. Simile nje Nkosi namhla size kuleli gama. Baba wethu longcwele siyabonga Nkosi, mani nenceke yakho Nkosi siyatothulula Nkosi konke lokubeke kuye. Nkulunkulu wethu namandla wonke sitimisele Nkosi kulalela live lakho bese sesiyalenta ekuseni. Sithi amen Nkosi egameni likaJesu Kristu, amen. Hallelujah. Ngiyacela sifunze bazalwane verse 19 to 23. Sililo. Ngikhumbula Sililo. Ngikhumbula kushaya kwami kanye nekundzinza kwami. Loko kubaba nenyongo kanye nenyongo. Ngikhumbula kahle umphefumulo wami uphasi. Udzabukile ngekhathi kwami. Yebo, noko ngiyakubuyisa engcondvweni. Ngako lithemba. Ngenxa yeluthando lolukhulu lwaSimakadze asikadliwa sacedvwa, ngoba sihawu sakhe singeke siphele. Sisha onke emalanga ekuseni, kwethembeka kwakho kukhulu. Sisha onke amalanga ekuseni, kwethembeka kwakho kungakanani bazalwane? Ngicela sifunze ngesilumbi. Ngingayijabulela i-NIV. NIV. Kude lona NIV. Yes. I remember my affliction and my wandering, the bitterness and the gall. My soul has them still in remembrance and is humbled in me. This I recall to my mind. Therefore have I hope. Because of the Lord's great love, we are not consumed. For his compassions never fail. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Ufunze ngani la? Okay. New King James. Remembering mine affliction and my misery, the wormwood and the gall. My soul hath them still in remembrance and is humbled in me. This I recall to my mind. Therefore have I hope. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. I remember them, and my soul is downcast within me. Yet this I call to mind, and therefore I have hope. Because of the Lord's great love, we are not consumed. For his compassions, for his mercies, never fail. Never fails. For his mercies never fails. Bese uthi they are new every morning. Great is your faithfulness. uNkulunkulu abusise kufundwa kwelivi lakhe. Kubhale Jeremiah umprofeti. Lowabhala incwadi yaJeremiah nguye lobhale lencwadi yesililo. Ubhala uyalila, inhlitiyo yakhe idzabukile, ibuhlungu. Emva kwekube sive saNkulunkulu Israel ahlaselwe sive semaBabylon. Nasifika khona sishaye siqothule yonke into lesikhandzako. Bawisa ligange, bawisa tibondza, bawisa lithempeli, kuthiwa balishisa. Nehemiah nakakhuluma ngalesimo utsi konke kwasala kuyimfuhlululu. Sive saNkulunkulu sasala sisehlazweni. Kubulawa abapristi, kwabulawa abaprofethi, kwabulawa wonke umuntu. Labasala kuthiwa bebagalelwa njengetilwane ukuthi bahambe baye eBhabhiloni bayoba tigqila. Kungaleso sikhathi la kwahamba khona Shadrach, Meshach, Abednego naDanyela. Nabahamba basendleleni ungathi bayakwakwabala. Bafisa kubuyela emva bawubona ukuthi kusele kunjani endzaweni lengcwele yaNkulunkulu. Uthi ke Jeremiah kude isikhathi sekuma endleleni madoda, kumiwe endleleni kwasho omnye gogo ngala siphoxosini. Wathi akudlalwa endleleni. Nele seniphunyukile kulokufa ngesikhathi kuhlaselwa iJerusalem. Gijimani nibaleke niye eBhabhiloni noma kulivele kuthunjwa. But nanifika khona nimkhumbule Jehova nikudze le. Jerusalema ingasuki etingcondvweni tenu. Ngiko lokwenta Danyela nakathandaza kuthiwa bekakhuphukele etulu avule lifasitelo lelibuka iJerusalema kumemete uNkulunkulu. Ene uNkulunkulu amuve. Bathi kantsi basekuthunjweni ekuhlushekweni. Nale Jerusalema kukhala sililo. Labasala khona abayikhanuki indzaba bekunqono bafe noma bathunjwe. Uma ke Jeremiah ayibuka lentfo uma ufundza sahluko 1 utsi yeka kuwa kwakho muti longcwele waNkulunkulu. Wena lowakwaqalwa abantu wayaluka abantu but sowusele njengemfelokati. Uyakubala konke lokwehlele lo muntu longcwele waNkulunkulu. Bese chapter number 2 nawufundza verse 1 uthi mina liqobo lwami ngingifakazi ngathi bona letintfo letenteka. Akubale konke lokuhlupheka lokwasehlela lesive saNkulunkulu. Uma ufika ku chapter number 3 soluyabala lonjani yabashiya labantu baNkulunkulu babantu labanjani and basesimeni lesinjani. But Jeremiah uthi ngiyakhumbula ngabayala labantu, ngabaqwayisa ukuthi uma bamfulathela uNkulunkulu bakhonta labanye boNkulunkulu, uNkulunkulu tabathumelela titsa tabo tibahlasele tibathumbe bayawuhlala eveni lekudzingiswa. But bangamlaleli. Kunaloko iBhayibheli lithi bathi Jeremiah uyahlanya, uprofetha lokungasiko, bamphikisa bathi vusela babo baprofethi bayokhuluma lokho lebafisa ukuthi bakuve kunekuthi balalele Jeremiah lothunywe nguNkulunkulu. Balalela abantu labakhuluma lokuqatshangwa ngibo. Kunaloko bamthatha Jeremiah bamhlukubeta. Ngiko athi I remember my afflictions. Uma ufunda incwadi kaJeremiah uyamangala ukuthi bamhlukubeta kangakanani Jeremiah. Empeleni bebangajabulela kumbona afile. Alibonge ligama lenkosi. Khumbula yini bazalwane? Uthi kunento lengiyikhumbulako ngiyaphila. Kona kuyabhetsa but ngenta njani manje? Ngiyaphila. Kona kuhambi kahle basekuthunjweni. Kona ngihambi kahle basele emva basehlazweni but kunento lengiyikhumbulako losolo imile njalo noma kunje kunento lengakaguquki noma tintfo tiguquke emaqeleni noma impilo ishayiwe noma kunebuhlungu noma umoya wami uphasi but kunento lengiyikhumbulako engcondweni yami bese ngivukela lithemba. Verse number 22 uthi because of the love of the Lord's great love we are not consumed. Haleluya. Ngenxa yoluthando lwaNkulunkulu olukhulu asikadliwa saqedwa. Kona bekuthi kuyasidla kuyasiqedza. Kona sitha bese siqedzile ngeJerusalema seyaba ngumlando but kunento lengikhumbulako noma kunjalo ngikhumbula luthando lwaNkulunkulu ngenxa yalo ngisaphila nalamuhla. Ungathi Jeremiah uthi akusingoba bengihlakaniphile, akusingoba bengikwadi kubaleka. Akusingobe ngumprofethi ngiyala labantu bangangilaleli. Akafuni uNkulunkulu kuprova kwekuthi naningamlaleli umprofethi vele nitawuthunjwa, but kuthi kuko konke losekwentekile njengesive saNkulunkulu asikaqedwa ngoba uNkulunkulu uyasithanda njengesive sakhe. Likhona libandla lamhla. Ngenxa yelithando laNkulunkulu elibanti asikaqedwa. Haleluya. Kufanele singasiphelile beyihlasele. Beyibhomba. Sitha besithi sicetha konke ngathi. But ngenxa yelithando laNkulunkulu lunjani bazalwane? Lalela ngicela kusho lamhla mina. Noma ngabe sengakuphi, noma ngabe sibhekene nani, noma ngabe impilo ibuhlungu, noma ngabe sesizini, noma ngabe sishayiwe, noma ngabe silimele, noma ngabe sishiywe tihlobo, noma ngakwendekeni empilweni yakho ngicela ukukushiya kunento lengasuki kulangayithathi kithi luthando lwakhe. Uthando lwaNkulunkulu. Uthi ke Jeremiah ngiyalikhumbula lona. Kona bafowethu bafile enhloko tethu tifile labaye bathunjwe na Jerusalem ibhidlitoko. Mina besikwetaba ngetandla tethu kuphelele endleleni. Lujulile uthando lukababa luba lujulile lumna. Uthi ekuhluphekeni naselusizini nasekushayweni nasekuthunjweni nako konke lokhu, but kunento lebanti lengakapheli futhi ijulile ligama layo yini bathandekayo luthando laNkulunkulu. Johane impela ngayifakaza athi bhekani uthando olungaka. Bhekani uthando olungaka. Ukhumbula lokho ke Jeremiah uthi angisenandzaba nekuhluphelana konke lokhu, but kunento lento awubambelela kiyo luthando lwaNkulunkulu lolungesente sangadliwa saqedwa. Nathi lokhu silapha bathandekayo asikemi ngoba besingcono, asikemi ngoba senta kahle, asikemi ngoba kukhona lokusinako lesingakumikisa uNkulunkulu sothi bonga ngako, but kungenxa yothando lwakhe kwasho umhlabeleli. Uthi ke Jeremiah ngiyalikhumbula lona, ngiyalikhumbula ngako I have what bathandekayo, I have hope. Uthi ngasiqediwe nawe ngakuthalo kwaqedwa nawe ngaba ukho la, nawe ngawukho la usebenza khona, nawe ngawukho la ushadele khona, nawe ngawukho la wakhe khona, ngaba ukho la ufunza khona, but ngenxa yothando lwaNkulunkulu sikhona lamhla siyaphila. Ngiyalibonga eligama lenkosi. Uthi ke Jeremiah net nangikhumbula lokho ngiba nani manje, ngiba nelithemba, for his mercies never fails. His mercies never fail. Umusa wakhe weni njani bazalwane? Awuhluleka upheli. Umusa wakhe umile kube phakathi. Siyawukhumbula umusa waNkulunkulu. Ngoba letinye izinto bathandekayo phela esibhekene nato kuloko ukuthi nathi sonile ngalinye ilanga. Asi perfect. Makabonge uNkulunkulu, angabonge uNkulunkulu lo perfect. But asinjani bazalwane? Sike sangamlaleli uNkulunkulu, sike sangamhloniphi uNkulunkulu njengalo Israel. Sike sametselela uNkulunkulu. Sike sangaphathani kahle. Sike sangadiphathi kahle. But ngemusa waNkulunkulu asikaqedwa. Ngoba umsa wakhe umusha emalanga and imercy yaNkulunkulu ithi kune judgment bese kuba nani bazalwane ne punishment, but imercy yaNkulunkulu ithi yes, nasibuka ngekujaja nokwehlulela kwaNkulunkulu, uNkulunkulu ulungile vele lo deserve kwi-punishment ufuna punishwe, but imercy bese ithi but i-punishment ngiyayibamba, you are guilty as charged, but go home, you are free, and that is mercy. Haleluya. Ungathi ke Jeremiah yena wonile Israel, but umusa waNkulunkulu musha emalanga onke. Silanga emsa wakhe bathandekayo, silanga elithando lwakhe. Siphila nje hayi ngoba kwente njani, but umusa wakhe mkhulu neluthando lwakhe likhulu futhi aleni njani manje aluphe. Uyathi ukuthi uthando lwaNkulunkulu luthi ekuthukutheleni kwakhe uNkulunkulu. Phela uNkulunkulu iBhayibheli lithi naye wena njani bazalwane uyathukuthelwa, but ekuthukutheleni kwakhe bese luthando luthi noma ungathukuthela uNkulunkulu siyeva uthukuthele, but luphi uthando lwakho? Bese luthando luthi nomonile kakhulu, but ngingamthethelela naye, and that is love. Athi kathi uNkulunkulu sowubeke inkemba lethi awendluli ke la gama ngenxa yamaphutha akho nangetono takho, lo wente lokhu uphelela la awengqi, but imercy ithi khweshisa uNkulunkulu aqhubeke aphile. Uthi ngaleso sizathu ke kuvuka lithemba, liyavuka lithemba kuJeremiah, livuka lithemba iJerusalema sola ikavuswa. Livuka lithemba basekuthunjweni bayagijima babaleke babalekele kukhembi yesitha sabo but noma kunjalo uthi khona le ekuthunjweni luthando nemesi yaNkulunkulu kuyawufika khona. Asikaliboni uthando laNkulunkulu nemesi yakhe nakefika khona. Ngoba silibonile sikalibonisa uNkulunkulu boDanyela boShedraka uMeshiko Meshaki nalabanye. Yini emva kwayo yonke leminyaka sekwenteke konke uma ufika incwadi yaHagayi uyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wase uyabahambela abantu bakhe ngenxa yothando lwakhe lolwenta njani bazalwane lolungapheli. Wabakhumbula abantu bakhe. Bahamba babuyele emuva. uNkulunkulu akudalwa sipanisha. Ngakudala yini kanjani bazalwane? Kwenteka labanye bethu impela ngabe basekho lasemhlabeni. Ngemaphutha lesiwentile. But ngenxa yemsa wakhe bese sithi iBhayibheli musha emalanga musha every morning. Bathi sinawuvuka ekuseni kulamalanga nje ema civil servants akasalali nekulala. Akalali nekwenta njani manje? Yanga ibe yinze kakhulu lena. Hey. Hayi no yinze. Nangathiwa nje namhlanje angaliyemiswa for another 48 hours kukhona abantu abangakhala ukuthi God is unfair. Inayishaya idate kuloyo muntu uyawuhlala phethe licingo lwakhe ngala phethe lithulusi lakhe asebenza ngala agadze ini manje in contact uthi nce nce ini ngiyasula la ithi noma ungambhalela imessage uthi hi ungawalithulisi abukele imessage wathi udlala ngami lo angifuni wena angifuni basonye umfundisi wathandaza ngixoxela ngomngane wami ngangathi uma iqinisa loyo umfundisi wazila wena mdlulu wahamba wathandaza wahlala entsabeni wacela uNkulunkulu Basulele ngayelanga ebusuku usulathandaza kwefika ingelozi yahlala eceleni kwakho wagucuka wathi ude ngani lapha ngelozi yathi ngite into okugatswa wathi ihamba ubuyele emuva wena mina ngifuna ingelozi yemali la manje ke njengoba nje sikuloba lamalanga la bantu bemantondolwane bagadze ini manje in contact lalela leli langa lelitawuphuma ngalelo langa ugadzele in contact uze ifike kungenxa yemusa waNkulunkulu. uNkulunkulu uvusa likhipha ilanga emalanga nemalanga kuze sijabule la esikufisile sigcine sikubambe ngetandla tethu. Sithi sisehleti khona lapho iBhayibheli lithi unisa imvula angakhethi tuko labahle nalababi ngenxa yemusa wakhe. Nikhona abazalwane? Ngoba his mercies never fail. Never fail. Uma ushaya emalanga nemalanga. Fanele nakuphuma ilanga kunako konke sisi ngimbonge Jehova mphefumulo wami. Nami la ngiphumela ilanga lamhla. Noma bengingakafanelwe but ngenxa yemsa wakho ngiyaphila. Lisinalina litulu sikhala uthi hey lwalo ludzaka nako konke lokho but isikhumbule sithi emandla ekunisa imvula but umsa wakhe usinika imvula lamhla. Uthi nawuvuka ekuseni uphefumula ukhona kuvusa inhloko le oxygen loyiphefumulako la ingenxa yemusa waNkulunkulu. Ngoba umusa wakhe musha emalanga nemanga emalanga onke. Uthi nawuphuma uye empompini uyovula impompi ukhiphe emanti ukhumbule silamanti efika lapha nje abuye emfuleni and loyo mfula kude lo ugayako ngale ngumusa kaNkulunkulu uthi awungashi ngoba musha emalanga onke. Uthi nawubona lokho baphuma bamba esikolweni babuya bonke baphephile kumnanzi ujabule uthi haba yasebenza bomalume ubokhumbula ukuthi kungenxa yomusa kaNkulunkulu babuye baphile labaye bahambe ekuseni bangabuyi. But umusa wakhe lomusha onke emalanga nilala niphelele ekhaya ngalelo langa. Basina bakhala labanye bagijimisana namaphoyisa bagijimisana namaphoyisa bahlaselwe tigebengu bangalali kwasa bahlete epolice station ngoba tigebengu sethi bagezezele kakho walala kwasa wavuka ukhululekile watwenweba wabuka lijalidi ungakhohlwa kungenxa yemusa waNkulunkulu lomusha emalanga onke ngoba musha emalanga uthi ke Jeremiah nangikhumbula lokho bese kuvuka ini manje bese kuvuka lithemba ngoba umusa wakhe musha emalanga onke sonile ngalenye ilanga nathi sesikholwa kwaba khona sitona nawe lesigilako but wavuka wasukuma kusasa wathi inkosi ngiyaxolisa ngonile itolo sike sangamlaleli uNkulunkulu senta tintfo letingasito but ngenxa yoluthando lwakhe nemusa wakhe wasinoma kunjalo ngiyakuthethelela mfana wami chubeka nendlela nawe Jesu wakufela and loyo ngumusa wakhe lomusha emalanga nemalanga ufanele nembala Davide athi mbonge Jehova mphefumulo wami nako konke lokuphakathi kwami makubonge ligama lakhe lelingcwele umbongelani Davide ngibona luthando lwakhe ngabona umusa wakhe phela kaIsrayeli uma kwendekile wabulala umuntu liBhayibheli lithi bekufuna tihlobo tengati yalomuntu nawe tikubambe tikugqobe ngematshe wente njani manje ufe but ngenxa yomusa. yemusa waNkulunkulu. Davide uthi noma ngonile kangaka kunento lengikhumbulako bekufanele ngife, but ngiyaphila nalamuhla. Ngako mbonge Jehova, mphefumulo wami, ngoba umusa wakhe musha emalanga nani manje nemalanga. Athi ungakhohlwa tento temusa kimi. Sifane kumbonga uNkulunkulu, bathandekayo, ngenxa yeluthando lwakhe nani manje nemusa wakhe, bese uthi uthethelela tonke ini, bazalwane, tono tethu. Ngiyamthanda verse number 8, Hubo 103, nasakhuluma Davide ngemsa waNkulunkulu, athi simakadze unemusa nesihawu, uyephuta kuthukuthela, anze ngemusa. Anze ngani, bazalwane? Lo musa wakhe musha emalanga onke. Athi verse number 9, akathethi ngaso sonke isikhathi, futhi akahlali athukuthele kuze kube phakade. Akasiphathi njengalokufanele tono tethu, futhi akasivuzi njengokwamaqala ethu, ngoba nasefanele asivuze njengamaqala ethu, umusa wakhe bese uyasukuma. Uthi umuntu naye, Nkosi, lo unemaphutha, unebuthakathaka naye. Jesu wamfela, mqolele, Nkosi, ngayinye langa utabangqondo, ngoba la ndleleni ekukholwa siya ngekukhula emalanga nani, bazalwane, nemalanga. Kumhla welathi umzuzu na Jesu uyaguqula njalo, langa ngelanga siya ngekuguqulwa. Sila mhlabeni nje siphilela ukuthi uNkulunkulu asisebenze siguquke. Uthi ke Jeremiah, nangikukhumbula lokho manje bese vuka ini, bazalwane? Lithemba. Uthi ngiyakukhumbula konke lokho, bese ngibanani, bazalwane? Ngiba nelithemba. Bese ukugcineni uthi, "Great is thy faithfulness." Malibonge igama lakhe, ngoba kwethembeka kwakhe kunjani, bazalwane? Kukhulu, kukhulu kwethembeka kwaNkulunkulu. uNkulunkulu wethu wethembekile, bathandekayo. Nasihlabela nje sithi wethembekile umsindzisi wami, wethembekile emalanga onke. Vele uNkulunkulu wethu wenta njani, bazalwane? Wethembekile, wethembekile uNkulunkulu, akakhuluma atiphikise. Ngonumeri nakabhala lo mbhalo uthi manje akafanani nendvodza yemuntu ukuthi angashintsha ingqondo. He is faithful. Angathi uNkulunkulu kaba nje, vele kuba njani manje? Kuba nje. Wamtshela Israel, naningangilaleli into awuthunjwa. Bavele benta njani manje? Bathunjwa. Wase uthi nasekuphele 70 years ndanihambela, nginilandze nibuye la. Nembala waphela 70 years, wavela uNkulunkulu. Bahamba babuyela, baba sive sakhe lesinjani manje? Lesingcwele. Great is thy faithfulness. Malibonga igama lenkosi. Bathandekayo, sinaNkulunkulu ogcwele umusa nelithando lesihawu, naNkulunkulu owethembekile. Silapha lamuhla ngoba asithanda uNkulunkulu, ngoba anemusa uNkulunkulu futhi ethembekile. Akasibalele emacala ethu, akasibalele emacala ethu. Asemkhulumele statement lesi ngathi uma ngasikhuluma khona la ekhaya, akasibalele emacala ethu kangangobe nawona kuye namuhla, uvuma namuhla, uyakuthethelela. Wena njani, bazalwane? Ngibona iBhayibheli isilothi ivumako athishiye, ufumana ini, bazalwane? Umusa. And uNkulunkulu akathathi 3 months, 3 weeks, 6 months ukuzathethelele umuntu, and ukuthethelela nyalo akubuyisele endzaweni yakho. Okay, ngathi sengiyaphi nami, bese kuyangena lokunye. Peter, wena kungakakhali iqudze utabe songiphike kangakanani manje? Kathathu. Vele Peter wamphika. iBhayibheli ithi wazi wakhipha inhlamba. Wathi kususa lapho, wathatha lidwebe letha lakhe, wabuyela elwandle, wathi ayikho lento lelwandle. Ekudwebeni kwakhe, iBhayibheli lithi bathi basadweba babona indvodza iqhamuka ita ngaselwandle, yefike yahlala, yathi nato etinhlanti. Bathi bayayibuka, babukana, base bathi inkosi le. Wathi Peter, sidleni madoda. Base baqedza kudla, waguquka Jesu, wabuka Peter, wathi ngikhumbula uthando lwami, ngikhumbula umusa wami, ngiyajithethelela tono. Peter, uyangithanda na? Wathi Peter, ngiyathi inkosi uthi uyangithanda. Wathi hamba uleke emawundlu, hamba ukondle timvu. Waze kwaba kathathu. Akambalelanga emalanga, akambekelanga amalanga, ngoba na uvuma ukuthi uyamthanda, ukuthethelela ngaleso sikhathi. Kusala thine nje sikubalele liviki, sikubalele tinyanga, sikubalele emalanga, abe Jesu kudala wakuthethelela, sekakubuyisela endzaweni yakho. Akasho kokuPeter ukuthi ngoba ungiphikile itolo wehluleka, sengiyakuthethelela lamuhla, go prove yourself. No, hamba uyosebenza, ngoba umusa wakhe musha emalanga. Ngibuke David athi uthethelela tonke tono tethu. uNkulunkulu wethembekile, bathandekayo. Lota kuye uthi akamlahleli ngaphandle. Na uta kuye, tandla takhe tahlala tivulekile. Ngo Isaiah athi ingalo yakhe ayikafinyedwa. Babeta kuye uyababamba, abalungisise, abathethelele tono tabo, ababuyisele emuva. Uthi ke Jeremiah, ngiyakubona konke kuhlupheka lekendlule kikho, nebuhlungu nako konke lobekukhona, but enhlitiyweni yami noma ngiva kubuhlungu, umoya wami uphasi, kunento lengiyikhumbulako ngenxa yothando laNkulunkulu asikacethu lokuthi usaphila lamhla, i-chance yokuthi u-experience uthando laNkulunkulu. Lokuthi usaphila lamhla lithuba lokuthi experience umusa waNkulunkulu. Lokuthi uyaphila lamhla lithuba lokuthi ukubone kwethembeka kwaNkulunkulu. Yini singakwendi lide. Singakwendi lide. Ngicela kugcina ngalamagama. Kwethembeka kwaNkulunkulu nemsa wakhe usanele sonke. Usanele sonke. Akwambalo ohlabelelako athi lo musa ongaka sewungatho wane wanele bonke lomu lomusongaka lomu usongaka sewungatho wanele bonke wane wanele bonke lomu. Yebo kinawe, yebo kinawe. Ungakakholwa uyabise yabise ehlahleni lomusongaka lomusongaka Wanele bonke wanele bonke lo musa wakhe musha onke malanga nasempilweni yakho lamhla ungafinyelela. uNkulunkulu akwendele umusa ebuhlungwini bakho, hluphekeni kwakho, khathatekeni kwakho, ekoneni kwakho. Lo musa waNkulunkulu ungakwephula. Lento mhlabeleli siwanele bonke lo musa lo. Khona labawudzingako lo musa bangawemukela nalamuhla. Khona labalidzingako loluthando lwaNkulunkulu bangale-experience lamuhla. Ngekuthi akuthethelele tono takho. Ungahlali ezitonweni takho. Bewukhona umusa kaNkulunkulu lothethelela tonke tono tethu. Ngenteka nawe ke kutsi bendlela uhamba wagileka ugila tinyawo wase uhlala phasi wathi yangehlula lento. Uthi Davide uthethelela tonke tono tethu. Nomusa wakhe nekwethembeka kwakhe kusha emalanga. Nawungeta kuye lamhla ungawufumana lo musa. Nakabhala ke Paul kubaseRoma uthi umuntu uyakholwa ngenhlitiyo yakhe avuma ngemlomo wakhe kube kusindziswa. Ngiyacela sithandaze. La uhleti khona nawe ucabangela udzingeni lo musa waNkulunkulu. Hayi ngoba wonile kuphela. But nangebuhlungu losenhlitweni yakho lokuphila nabo emalanga nemalanga lobungeke. uNkulunkulu angakukhulula nakhona. uNkulunkulu angakwelapha. uNkulunkulu angakuphilisa. Kushayeni kwakho, kulimaleni kwakho ukhona umusa waNkulunkulu. Kulahlekeni kwakho ngebudze bendlela wagcina ugilwa tinyawo ungafeli khona. Lo musa waNkulunkulu usanele sonke. Mhlawumbe azange sokunikele kuJesu. But namhla umusa wakhe nawe ukwanele. Thina sonke sivale emehlo. La ufuna ukuthandazele kulabali esibabalile. La uhleli khona ungema ngetinyawo. Yena ume phambi kwethu uma phambi kwaNkulunkulu. Nawe ufumane umusa. Nawe ufumane luthando lwakhe. Loluthando lwakhe lubanti lunengi. Alunamincele. La ukhona khona uyaludzinga. Ungahlali la uhleli khona. Langa lakho leli. Ngumbhalo maHebheru asinawuliva livi lakhe. Ungayenti belikhuni inhliziyo yakho. Nangu umusa longawuthola mahhala lamhla. KuNkulunkulu wethembekile. uNkulunkulu ongasibalele amacala. Ungema ngetinyawo takho. Sinabe sesiyakuthandazela. Babe longcwele siyasondzela kuwe ngegama la Jesu Kristu. Siyabonga Nkosi ukuthi siphila lamhla ngenxa yemsa wakho. Sikhona sihlangene la lamhla ngenxa yothando lwakho. Siphile wonke leminyaka ngoba wena wethembekile. Ungashiyi. uNkulunkulu ongaguquki. Livi lakho lithi nguwe itolo, nguwe namhla naphakadze. Nembala Nkosi singethembela kuwe. Nembala impilo yethu. Singayibeka kuwe. And kuwe, Nkosi, siphephile.